La gland tiroid, se enn gland ki sitie o nivo di kou, hein, dan le ba di kou isi. Sa gland la, so fonksion, se pou prodwir bann ormonn, e sa bann ormonn la, zot pou travay dan tou nou lekor, pou fer nou lekor fonksionn bien. Alor, depistaz pou la gland tiroid se fe prinsipalman par enn exame klinik. Enn exame klinik kot ou pou al kot ou spesialis ou enn medsin, e medsin la pou fer enn lexame avek ou. Li pou poz ou bann kestion inisialman pou gete enn kout si ena bann sintom ki pe kapav ena tre avek enn problem de la tiroid, e answit li pou fer enn lexame klinik avek ou. Lexame de la tiroid fer avek la palpasion, ok? Donk, nou pou palpe le kou di pasian, nou pou examinn pasian la, nou pou gete si dan la rezion di kou kot la tiroid ete, eski nou pe palpe enn tiroid, eski nou pe palpe enn gland ki la, eski nou pe palpe enn boul dan le kou, eski nou pe palpe, parfwa ena bann ti mas, bann ti boul ki pouse, parfwa se enn ganglion e parfwa se la tiroid. Ok? Donk, kouma nou trouve lor limaz isi, hein, o nivo di kou, e la gland tiroid li sitie par la, hein, dan le ba di kou. Abe, kan gland la li malad, lerla li ena tandans grosi, li vinn pli gro. Kan li vinn pli gro, lerla nou pou kapav palpe li bien. Ok? E parfwa nou kapav trouv, nou kapav santi a la palpasion ki ena enn nodil ladan. Ok? Sa, se enn premie etap de lexame. E answit, seki nou fer, nou pou demann enn ekografi di pasian o nivo di kou. Nou pou fer enn preskripsion, nou pou avoy li kot enn spesialis an radiolozi ki pou fer enn ekografi. Donk, sa lexame la, li pou examinn sa parti di kou la pou gete si la gland linn grosi, si la gland ena bann ganglion otour, si la gland ena bann nodil, si ena bann kis, e li pou donn nou bann informasion pli detaye pou nou kapav ena enn lide lor la gland tiroid. Donk, si linn grosi, nou pou kone, si li tay normal, nou pou kone, si ena nodil, si ena kis, nou pou kone. Donk, ena osi enn priz de san ki nou demande o nivo de la gland tiroid, kot nou pou al teste le nivo e le fonksionnman de bann ormonn ki la tiroid prodwir.